Nyang peurtama, ié mata buaya. Pakon na bak geutanyoe ié mata buaya nyan? Peue hubungan geutanyoe ngon buaya? Sehingga bak buaya hana iteubiet ié mata, tapi ié mata bak buaya teupinjam bak mata geutanyoe, iteubiet bak geutanyoe. Kamoe beuet jameun lom, nyan kamoe beuet jameun. Ha, saban lagèe jinoe. Nyan gurèe, teuta-eu gurèe keujam-keujam. Nyan watèe ma Fai Jarumiah, ija bulut, ija rhah nyan bulut geuputi. Ha. Óh lheueh nyan lheueh geuputi, geuku, ha, geupeuék teuk balèe. Nyang geuyue Fai Jarumiah meuhan jeuet geupeuduek barông teuk. Wah, peuduek. 3 minèt teugleng nafah teubiet ié mata. Geuyue Fai Jarumiah. Hana jeuet. Ban. Nyang biasa bak geutanyoe, karena contoh jih daraba Zaidun Amran, telah memukul oleh si Zaid akan si Umar. Ban contoh. Dan ban-ban tajak beuet lé geutanyoe. Ban-ban tajak beuet, nyan lôn kalon peungalaman. Cit sakét ju lé phon kon. Nyang peurtama taklik. Ya, ka nyan na nunggu-nunggu. Na neuklik ban troh keunoe. Padum uroe na neuklik? Bèk na peugah hana. Pokok jih ka teuduek na i balèe ka seudeh mata mlek-mlek, mlek-mlek, kan? Nyoe santri putri na neuklik troh dayah ban-ban tajak beuet. Hana. Berarti kon santri droeneuh. Berarti kon nyang beuet keunoe nyang meu'en. Na neuklik ban troh keunoe? Hana malèe. Kan? Keu ban buet that memang taklik lôn uroe jih memang lagèe nyan ti, tapi mata hana muphom pih. Hana muphom ié mata, hana muphom nan ié mata nyan, muphom ié mata nan ni. Padahai ié mata nyan le that nan ni. Na ié mata buaya nan ni. Ya kan? Na ié mata terharu, na ié mata sedih, na ié mata bila setetes jatuh di atas tikar musala, dia akan membuat satu ruangan akan mengalir ié mata nyan jeuet keu alue hingga tumbus di dalam syurga. Na ié mata jeuet keu peunyakét lambong. Ha, neukalon. Jadi tapeugah ié mata ilèe. Ha. Nyang peurtama ié mata buaya. Pakon na bak geutanyoe ié mata buaya nyan? Peue hubungan geutanyoe ngon buaya? Sehingga bak buaya hana iteubiet ié mata, tapi ié mata bak buaya teupinjam bak mata geutanyoe, iteubiet bak geutanyoe. Nyan saboh tamsilan bahwa ié mata buaya nyan, nyoe deungoe neupeugah. Meunganai ileumèe teuh woe gampông teungoh neupeugah bak gob. Adak hana jeuet laén jak beuet, malam nyoe, mata buaya ka noh surah. Makna ié mata buaya, ié buaya nyan hana ié mata, ié. Ié mata nyang tapeuteubiet bak geutanyoe kheun ié mata buaya nyan ié mata pura-pura, berarti kon biet-biet. Nyan ban surah. Arti jih adak tapeuteubiet ié mata nyan kon ié mata nyan, pura-pura. Sabab watèe kheun ié mata buaya, buaya, mata buaya hana ié mata. Peue jeuet iteubiet bak geutanyoe, nyan kon ié mata. Peue cit? Pura-pura. Nyan ie mata nyan cukup that bahaya. Beuthat ie mata pura-pura cukup that bahaya. Lôn peuingat bak santri putri. Beuhati-hati, beuhati-hati. Walaupun watée malam nyoe neuéh han teungeut malam nyoe. Nak woe singoh, nak meurumpok ngon ie mata buaya. Beuhati-hati. Ya, meunyoe neueu di ateueh mata ie mata nyan, rugoe seumeu udeb. Nah, ka lheueh rugoe gob-gob dum, tanyoe bék lé tameurugoe. Ya. Nyang keudua, ie mata peue meunoe? Ie mata teuharu. Ie mata meunyoe tanyoe teuharu, iteubiet ie mata. Geumbira that, ie mata iteubiet. Ka teuharu, mata teuharu. Ha. Tacok piala, piala nyang paleng bangai. Ya, banyak ie mata teuharu nan jih. Nyang saboh teuk ie mata nyang teutetes rhot di ateueh tika musala, jeuet keu saboh sungai nyang meungalir hingga teumbus keu dalam syeuruga. Nyan adalah ie mata poh 3 malam. Meuseu geutanyoe-tanyoe nyoe kon, teutamah apa-apa hana jeuet teuh. Baik nyang santri putra maupun nyang santra putri, ya kan? Teungoh malam, taduek bak tika musala, tameudoa bak Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, neubuka pintoe iéleumé keu lôn, ya Allah. Watée lôn ingat, lôn bayangkan keu wajah dua ureuëng chik lôn. Geujok beuet lôn, geuharab lôn beujeuet keu ureuëng beuet. Beumalem lôn. Teutapi watée lôn lhôh lôn bak ceureumen, watée lôn dong ngon-ngon, lôn nyang paleng bangai lam loka lôn. Óh lheueh nyan seumeuntara ngon-ngon lôn luar biasa. Beugitu geusampaikan lé Teungku, langsong geuteurimong jeuet. Di lôn ka na han ék bak lôn teurimong, sampoe teungeut lôn bak lôn duek. Óh lheueh nyan meudoa lom, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi bék malée dua droe ureuëng chik lôn nyang na di gampông. Lôn teupeue bahwa lôn troh keunoe kon geujak beuh, lagée mie geujak beuh kon. Memang lôn tamat SD hana lôn teumeung jak meu'en-meu'en. Hana lôn teumeung jak meu'en game. Hana lôn teumeung jak bak warnet. Hana lôn teumeung mat HP dayah. Kon lôn kon geujak beuh, lôn na masa depan. Cuman lôn bangai, ya Allah. Lôn bangai, ya Allah." Meunyoe bak Allah tapeugah bangai jeuet, bék bangon ipeukhem. Bék na peugah bangon. Meubak teungku bék na peugah, "Lôn teungku bangai." Bék. Teungku kheun teungku, memang ka kuteupue di pokok apa memang hi bangai ka. Bék. Peugah bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, lôn bangai, ya Allah." Watée taingat bangai droe teuh, óh lheueh nyan taingat, memang keuluwarga lôn hana nyang teungku meusidroe pih. Teutapi lôn beuterima kasih, ya Allah, di ateueh ureuëng chik lôn. Walaupun ureuëng chik lôn kon teungku, walaupun ureuëng chik lôn ureuëng biasa, tapi mak dan ayah lôn teuingat keu lôn, geujak jok lôn bak teumpat beuet. Lôn kon keuturonan ulama. Mungken deungon keuajaiban lôn beudôh di teungoh malam, neubi lôn beumalem, beujeuet lôn beuet, sebagaimana ulama-ulama nyang ka laén. Brok rot ie mata, nyan ie mata nyan, nyan ie mata nyan. Ya, apa? Nyan jeuet keu alue tumboh lam syeuruga. Bak tameulakée meunan cit santri putri, "Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe lôn hana malem, ya Allah, beumeurumpok ureuëng malem keu peudampéng lôn." Bék meurumpok buya darat. Meunan lah kira-kira, kan? Teungoh malam. Nyan bék ramé that, sidroe-droe teungoh malam beudôh meudoa. Tiba-tiba teungoh na meudoa na ureuëng jaweueb. Ka lôn teurimong. Nyan pura-pura kan? Nyan icok jalipot aju. Bék that lah peureumeun nyan. Ya, nyan kan malaikat. Dan geutanyoe ureuëng beuet, ya, dan ureuëng beuet, bék yo-yo keu jén. Nyoe ka bacut-bacut kalimat ceuruek, cek, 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 kalimat ceuruek. Hana mampu abéh. Geupeugét dalam kitab, nyoe ka jeuet peugah haba kitab yôh. Geupeugét dalam kitab Aqidatun Najin, nyang kitab Aqidatun Najin, Aqidatul Islamiyah. Aqidatul Islamiyah, kitab tauhid sim jim nyan, nyang kitab beuet lasa nyan. Geupeugét cit na masalah jin, bab jin. Apa itu jin? Ya, nah, nah. Ya? Nah, jawab. Inan geupeugét deungon jim, jawab. Nah, jawab, jin adalah saboh makhluk nyang halôh, nyang han iganggu jalan manusia, han ikoh jih. Han jiganggu tanyoe, han iganggu. Peulom geutanyoe ureuëng-ureuëng beuet nyoe. Peulom ka gleh-gleh teuh lagée nyoe. Keucuali nyang macrok-macrok nyang kuto-kuto bacut. Ha. Meunyoe gleh-gleh, nyan jin hana galak. Nyoe nyang kuto-kuto, nyan abéh. Ha. Maka jih geutanyoe ureuëng-ureuëng agam nyoe, nyoe taeu ureuëng agam sang hana galak jin. Kon masalah gleh, masalah beuoi bak kalon tang kalon. Karena geutanyoe ureuëng agam rata-rata dayah payah macrok. Pat nyang taéh teuh inan teungeut teuh mulai poh 12 teungoh beungoh baru jaga teuh. Nyan watée nyang peugah lé adeh ka teuntée jaga laju pilom. Kalih sipot-sipot pat tiga, tapeudeuh tiga, bup tinggai jaga dalam. Teukeudi nyang peugah nyan kon areh, tapi jin nyang peugah nyan. Han jaga teuh cit. Nyan jamok, jamok. Kabéh kab ban saboh tuboh. Geutanyoe han sakét teuh meunyoe lam dayah. Han keunong malaria meunyoe lam dayah, insya Allah. Pakon? Karena jamok lam dayah kon jamok malaria. Ya, meunan ka geukirém rahmat lé Allah. Malahan ngon jikab lé jamok lam dayah, nyan geulantoe beukam. Lantoe beukam. Nyang keujeuet, geutanyoe lam dayah beuthat ka tuha, hi muda teuh, pakon keunong beukam sabe. Peulom lam bilék na pijét. Tapi jinoe hana lé. Hana lé. Kamoe beuet jameun na kasô, sibuleuen 3 minggu 3, watée kamoe kalon teuh kasô, tasôt kasô, ka lé panen pijét. Nyan peunoh pijét. Bak binéh kasô. Karena pijét nyan dari tuboh droe memang peugöt. Ya, tapi sehat geubri lé Allah, hana keunong sakét. Ya. Peulom geutanyoe na gutée. Ya. Nyan kaum para talabah putri na gutée sajan neuh. Nyan bék na peungeulong na gutée. Hana dit nyoe. Kiban hana gutée roh nyan. Dua aneuk sapo keunoe. Hai modal dua aneuk sapo tamé gampông idéh. Troh keunoe keu ka ramé teuh. Jadi ofor meuofor jih. Nyang hana gutée idéh gampông troh keunoe ka meugutée. Nyo kan? Nyo. Ha, keu maka jih. Nyan hana masalah ngon gutée nyan, bék na pike geutanyoe ngon tajak beuet nyan saboh masalah kon. Nyan gutée nyan adalah suatu penyelesaikan masalah. Karena meunyoe gutée seumaken le, seumaken gét. Dan darah-darah kuto mandum habéh tarek jih. Nya. Bah meunan ngon dek. Bék nia poh-poh hi bah meunan. Kemudian na ie mata saboh teuk. Ie mata nyang sakét lambung. Nyan ie mata cinta. Nyan beuhati-hati. Nyan lôn peugah, kon peue laén, ka lôn na peugah jeuem cinta, lôn na peugah ie mata nyan bahaya cit. Ngon iteubiet ie mata nyan hai ibu. Watée hai ibu, puatra keujadian, keunong lambung. Teudawoe keudeh u rumoh nyoe, santri putri. Nyoe ingat beugét, nyoe nak peugah masalah nyoe. Tanyong lé mak, nyak hana kapajoh bu. Ha, lôn mak. Pakon sakét keuh? Hana. Peue jeuet mak hana pajoh bu? Ho, mana gaék bu. Kami hana kapajoh bu, badan kapijot lé laju, kon lam mata ka lhok. Ah, hana terasa. Hana terasa. Rupa jih kai peuputoe. Nah. Rupa jih kana SMS, kana WA ka itamong. Ka lheueh geupeugah ngon pi pakai HP inoe dayah, troh keudeh u rumoh nyang ilée nicok. Ya, bang neu lam WA. Maaf, wahai meuruaku. Ya. Kita berputus bukan kamu tidak lagak lagi. Cuma karena kita tidak sering berjumpa. Karena kamu dalam dayah, aku di luar. Maka aku memilih yang lain, kau carilah yang lain. Maka, klik. Ka lhok aneuk mata. Tariwang keunoe u dayah, ujian hanjeuet taikot. Perlombaan hana jeuet, dan meudeh tanyoe hi carông bacut. Troh keunoe ka teungiek-ngiek ngon bangai-bangai. Nyan gara-gara nyan. Ya, ban. Kemudian, nyang masalah sedih meunoe tanyoe teumbeuet kan? Nyoe masalah peunyakét. Saboh teuk. Nyoe ka lôn troh bak peupisahan treb that mantong nyoe. Lôn tanyong bak santri putra, teuk bak santra putri. Na meukurab? Na meukurab? Meunyoe hana, kon ureuëng beuet. Nyang meu'en gitu. Na meukurab? Hana. Berarti hana ureuëng, kon ureuëng beuet. Santra putri na meukurab? Meunyoe tatanyong masalah kurab, mandum-mandum peugah hana. Buka. Ka keuh hana, ka keuh hana, ka gleh berarti. Nyoe lôn tanyong bak ureuëng agam lom. Watée neubeuet kitab Awami, nok peurtama contoh phon peue? Ha? Ba nyang keuh peue contoh hi. Bi Zaidin daun, sabit dengan sidit itu peunyakét. Dub sidit meupeunyakét, droeneuh teuh hana. Bi Zaidin daun, sabit dengan sidit itu peunyakét. Nyang keujeuet ureuëng beuet ban troh-troh keunoe keunong ju peunyakét lé. Nyan biasa nyan, meunyoe meukurab. Sabab geutanyoe pakon meukurab na teupeue? Hana. Nyan ureuëng inong watée na adé. Ya kan? Beuna likot malam, bèk lambôn inan. Nyang jak cukai-cukai ijin. Ha. Bèk lhèe uroe sigoe barô neukot inan lambôn nan. Meukurang. Ha. Geutanyoe ureueng agam, lhèe uroe sigoe barô darah. Ha. Maka iteubietlah Quran. Ya. Tapi hana, jinoe hana lé awak dayah inoe. Kana awak dayah inoe kana laundry. Ureueng inong kana laundry, ureueng agam kana laundry. Watèe tajak likot awak beuet jinoe walaupun beuet keudeh, lagèe bèe kaméng teuakikah. Ha. Bèe kaméng akikah ka lheueh geuboh minyak tang. Gèt keudeh bèe mangat. Ya. Nyang keujeuet, geutanyoe ureueng dayah inoe hana tinggai lé. Saban, saban lagèe ureueng laén. Ka gleh-gleh mandum.